Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрал Думэми къищтащ епцӏыжакӏуэхэм зэребэн хабзэщӏэхэр. Террорымрэ экстремизмэмрэ пэщӏэту дэни комиссхэр щолажьэр. Хьэршым хуача япэ лъэбакъуэхэр. Нартым и гъэсэнхэм нэӏуасэ зыхуащӏ къэхъугъэ нэхъ лъэрыхьхэм ящыщ зым. Си Шэрджэс щхьэзакъуэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр къалащхьэм. Уэрэджыӏэ Думэныщ Лианэ и зэчийм дихьэххэм папщӏэ щыӏэнущ концертышхуэ. Губгъуэ ӏуэхухэр. Зыри хэмыкӏыу кърахьэлӏэж гъавэр хуэдитӏрэ нэхъыбэкӏэ иужьрей илъэсипщӏым хэхъуащ. Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министерствэм къызэрыщытцӏыхуамкӏэ, хьэдзэ зытет къэкӏыгъэхэу, джэш хьэдзэ лӏэужьыгъуэхэу илъэс кӏуам кърахащ тонн щиплӏрэ пщӏырэ. Абы и бжыгъэр ипэкӏэ здынэсыр тонн щитӏ къудейт. Атӏэ къэкӏыгъэхэм елэжьыным ди хэгъуэгум увыпӏэшхуэ щеубыд. Абы хохьэ хьэдзэ зытет джэш къэкӏыгъэхэри, фошыгъупхъэ жэгундэри, хадэхэкӏхэри, кӏэтӏрофри. Республикэм и губгъуэ гектарищэрэ плӏыщӏрэ тхум щӏигъум щыщу 121% хухэхащ хьэцэпэцэм, бжьыхьэсэ гуэдзым, нартыхум, хьэм. Процентибгъур мэкъумылэм. Абы хеубыдэр нартыху ӏусыпхъэр, удзыр. Къэнэжыр 70%-р техническэ ӏуэхугъуэхэм хухэхащ. Урысей Федерацэм и Президентым унафэ зэрищӏам тету, Урысейм щӏыуэпсымкӏэ и министерствэмрэ мэз хъызмэтым и къэрал къулыкъумрэ зэхэту ирагъэкӏуэкӏ Фэеплъым и жыг хадэхэр акцэр. Абы къызэригъэлъагъуэмкӏэ, къапэщылъщ Хэку зауэ иным хэкӏуэда мелуан 92 цӏыху къэс хуэзэу жыг хасэну. Мы ӏуэхугъуэхэм хэтщ ди къэралым и хэгъуэгу ищӏрэ тхурэ, СНГ-мрэ Къухьэпӏэ Гъунэгъумрэ. Къэрэшей-Шэрджэсым акцэр щекӏуэкӏынущ мэлыжьыхьым и тӏощӏрэ им нэгъунэ. Зыгъэпсэхупӏэ паркхэм, щӏэнхабзэмкӏэ унэхэм, еджапӏэхэм, сабий ӏыгъыпӏэхэм, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм я ӏэгъуэблагъэм яублащ щыхасэ фэеплъ жыгхэр. Апхуэдэу Адыгэ-Хьэблэ куейм мы махуэхэм щагъэтӏысащ пхъэщхьэмыщхьэ жыг тхущӏ. Къэрэшей-Шэрджэсым и военнэ комиссариатым тхьэмахуэ кӏуам щратащ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам хэтахэм я лӏыхъужь нагъыщэхэр. А зэӏущӏэм хэтащ Урысейм и Федерацэм и Советым и лӏыкӏуэхэр. Ди республикэм щыщ сэлэт зыбжанэм хуагъэфэщащ Суворовым папщӏэ, Жуковым и цӏэкӏэ, Хэхуагъэм папщӏэ медалхэр. Абы къыдэкӏуэу Урысейм и Президентым и унафэкӏэ хэкӏуэда иужь Хэхуагъэм и орденхэр хуагъэфэщэжащ Пӏэпшу Асмэт, Бэчыр Аслъэн, Чочаев Аубэчыр, Джужу Артур, Глебов Дмитрий сымэ. Къинэмыщӏауэ, зауэм къыщигъэлъэгъуа сэлэт щӏыхьым и медалым и етӏуанэ нагъыщэр иратащ Кубанов Радик. Благодарность за ваших детей, сыновей, мужей. Фӏыщӏэгуапэ ин фхуэфащэщ адэ-анэхэм апхуэдэ лӏыхъужьхэр зэрывгъэсам папщӏэ. Абыхэм фэри дэри ди гугъапӏэхэр къагъэпцӏакъым, Украинэм щыӏэ операцэ хэхам хэткӏэрэ. Зэрыпхъуакӏуэхэр я хьэкъ ӏуагъэщӏэн папщӏэ я гъащӏэ еблэжакъым. Федерацэм и Советым и председатель Матвиенкэ Валентинэ къыбгъэдэкӏыуи вжызоӏэж фӏэхъус гуапэ къызэрыфхуригъэхьыжар икӏи щхьэщэ зэрыфхуэфащэр къыфхурегъэхьыж. Псоми пщӏэ фхудощӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Огромное человеческое спасибо от нее и огромное уважение. Ваши родные, наши земляки, совершили воинский долг, выполнив честь и достоинство. Фи щӏалэхэр хахуэу къыкъуэкӏащ. Абы я хэкупсагъэр пхуэмыӏуэтэн хуэдиз мэхъу. Дэ ди дежкӏэ ахэр лӏыхъужь дыдэщ. Пэжщ, хэщӏыныгъэр къыпхуэхьыжынукъым, ауэ дэ зэикӏ тщыгъупщэнукъым абы хэкум папщӏэ зэрахьа лӏыгъэр. Ену къинэнущ ахэр ди гум. Мы никогда не забудем то, что они сделали для нашей Родины. Они навечно останутся в памяти, и память о них будет сохранена. Апхуэдэ къабзэу Украинэм щекӏуэкӏ спецоперацэм хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу я къулыкъур зэрахьымкӏэ хъыбар узыгъэгушхуэ икӏи узыгъэгуфӏэ къытӏэрохьэр. Апхуэдэу Гуеигъэм и орденыр, Георгий Щихъым и цӏэкӏэ ят орденыр, пщэрылъхэм зэрыхуэпэжым папщӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ Хьэбэз районым щыӏэ Жьакуэ къуажэм щыщ Гусхэ Замир. Замир лӏыхъужьу хэкум и мамырыгъэм къулыкъу зэрыхуищӏэм папщӏэ фӏыщӏэу хуэмыфащэ щыӏэкъым. Дрогушхуэ, апхуэдэу къытщӏэхъуэ щӏэблэм сыткӏи я щапхъэу щыт ди щӏалэхэм. Пӏалъэ кӏэщӏкӏи узыншэу я унагъуэхэм къахыхьэжыну дыщогугъ. Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир и унафэкӏэ езым и нэӏэ щӏэту зэрыкъэралу федеральнэ хэгъуэгум псоми террорымрэ экстремизмэмрэ пэщӏэту комиссхэр щолажьэ. ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда тӏасхъэщӏэх бзаджащӏэ гупхэм ди къэралым и гъунапкъэхэр къызэпаупщӏри къохьэ. Къэралым исхэми къахокӏ ди шынагъуэншагъэм зэран къыхуэхъу ӏуэхухэр щэхуу зезыхьэ цӏыху епцӏыжакӏуэхэри. Къэрал Думэми къищтащ епцӏыжакӏуэхэм зэребэн хабзэщӏэхэр. Ахэм яхуэгъэзауэ иджы дыдэ къащтам яхэтщ апхуэдэхэм я гъащӏэр хьэпсэкӏэ къузауэ зэрахьынур. Экстремистхэм я дуней тетыкӏэм къыздахь ӏуэхугъуэ мыхъумыщӏагъэхэм пэщӏэту лажьэ комиссхэр щыщыӏэщ ди хэгъуэгуми. ӏуэхугъуэм хэзмыщӏыкӏым фи комиссием и лэжьыгъэм дапхуэдэу узэрытепсэлъыхьыфынур? Зэи зымылъэгъуам, зэи ӏумыщӏам. Фщӏэр сыт жо къыщӏэупщӏэу. Ар нэхъыщхьэу щӏыжысӏэр уэ а комиссием уритхьэмадэ. Республикэм де республикэм хэгъуэгум и тхьэмадэр Темрезов, мыдей комиссием уэра. Аракъэ зэрыщытыр? Арат зэрыщытыр. Япэрауэ, антитеррорымкӏэ и ди сабийхэм и безопасность, итӏанэ ди унэхэм, районым щыӏэ администрацэм ей егъэджапӏэхэм, сабийхэр здаӏыгъ унэхэм и безопасностымкӏэ. А къезбжэкӏа административнэ унэу хъуар шынагъэм щыхъума хъун хуей. Ар дэ ди пщэрылъу илъщ. Абым дыкӏэлъоплъ унафэ президент, къэралым и президентым Владимир Владимирович Путин и унафэ, глава республикэм и унафэкӏэ къытхуагъакӏуэм нэхъ, ну, мис мыр вгъэзащӏэ жыхуаӏэм нэхъ дыкӏэлъыплъурэ дрокӏуэ. Абым пэмыщӏу, абым псомкӏи езым нормэ иӏэхэщ. Цӏыхухэр хъумэнымкӏэ. Абым лэжьыгъэр куэдщ. Япэрауэ, Унэ къэскӏэ, егъэджапӏэ къэскӏэ, мыскӏэ укӏэлъыплъыным. Итӏанэ. Хъумакӏуэхэр щӏэс жыпӏэну, аракъэ? Хьэуэ, укӏэлъыплъыну жыхуэсӏэр и щӏыбкӏи, и гупэкӏи, сыткӏи видеонаблюдение жыхуиӏэра. Абым пэмыщӏкӏэ езы цӏыху щӏыхьэ щӏэкӏыжыр хъумакӏуэхэр щӏыхьэпӏэм дей щысынэхэмкӏэ. Абым пэмыщӏкӏэ. Цӏыхум удэлэжьэнымкӏэ, щӏалэгъуалэхэми, нэхъыжьхэми, итӏанэ къуажэхэм, къуажэхэм я унафэщӏу хъуахэми ахуэдэ къабзэу а ӏуэхугъуэм хэту йолэжьхэ. Абым пэмыщӏкӏэ цӏыхум я дей псалъэм папщӏэ информациер зэнэпхьэсыным Ну, быщӏэ хъуну, мыхъунухэр, нэхъ зыкӏэлъыплъынухэр, нэхъ зыхуэсакъынухэр, гузэвэгъуэ хэхъуэмэ е зыгуэру гулъытэ ящӏмэ, хъыбар зэрыдагъэщӏэнухэр. Ар псори зэпхауэ антитеррорым къещтэ. Къуажэ тхьэмадэхэми уэ хуэдэ къабзэу е мыбдежым районым щебгъэкӏуэкӏым хуэдэ къабзэу къуажэхэми щрагъэкӏуэкӏын хуейуэ къатохуэ, къызэрызгурыӏуамкӏэ. Къуажэм дей зэӏущӏэхэри ирагъэкӏуэкӏ зэрыжыфӏам хуэдэу. Абым пэмыщӏу дэ Нэхъ гулъытэ зыхуащӏынухэр унафэ яхудощӏри яхудогъэхьхэ. Абым пэмыщӏу езы къуажэ кӏуэцӏым дей цӏыхухэр нэхъ здызэхуэсу здиӏэ зэхуэсыпӏэхэм дей нэхъ кӏэлъыплъыну. Иужькӏэ мис а видеокамерэхэр ягъэувыну. Абым и къэхухьыныгъэм гъэбыдапӏэхэр сытхэм кӏэлъыплъыну. Мис апхуэдэу къуажэ кӏуэцӏым къыщекӏуэкӏ ӏуэхухэм нэхъ кӏэлъыплъыну ар я пщэрылъу щытщ. Псом нэхъэ нэхъыщхьэжу Путин къигъэува ӏуэхугъуэхэм ящыщщ щӏалэгъуалэм ядэлэжьэныр. ӏейм хамышэн щхьэкӏэ, ӏейр пэжыжьэ хъун щхьэкӏэ, абы и лэжьыгъэ а идеологие гъэсэныгъэ, хэкупсэу гъэсэныр, мис ахэм ехьэлӏауэ тӏо евгъэкӏуэкӏыр. Районым щылажьэ отделу хъуахэм Илъэсым и кӏуэцӏкӏэ абым антитеррорымкӏэ елэжьыну гъэунэхуауэ яӏэхэщ дэ тхауэ планыр. Иджы сабийхэр зыщӏэс пэшхэм военнэ хэкупсэ гъэсэныгъэм теухуауэ лэжьыгъэхэр мис иджысту щиухар куэд щӏакъым. Абы иджыри мы гъэм иджыри екӏуэкӏ, еджахэми сабий ӏыгъыпӏэхэми йокӏуэкӏ. Культурэмкӏи спортымкӏи лэжьыгъэшхуэ йокӏуэкӏ, езы образованием деи лэжьыгъэшхуэ йокӏуэкӏ егъэджапӏэхэм. Ар псори зыхуэгъэзар ди щӏалэгъуалэр гъуэгу къуаншэ трамышэну, ямыгъэгъуэщэну. Спортми культурэми кууэ егъэджэным дихьэхауэ цӏыху щытхэм, нэмыщӏ ӏуэхугъуэ ныкъусаныгъэхэм. Зыдрагъэхьэхыну апхуэдэ зэмани яӏэкъым, дэри абыкӏэ ди гур гузавэкъым. Абы ехьэлӏауэ адыгэм гуныкъуэгъуэ иӏэн хуейкъым, сыту жыпӏэмэ адыгэ хабзэм утетмэ, адэ-анэм тыншу сабийр гъэсауэ унэм къыщӏэкӏмэ, еджапӏэм деи хэкур фӏыуэ лъагъуным теухуауэ ди егъэджакӏуэхэм ямыщӏэ щыӏэкъым. Дэ тлъэкӏ къэдгъанэкъым цӏыхущӏэ гъэсэным теухуауэ ди пщэ илъыр догъэзащӏэ. Я хэкур фӏыуэ ялъагъуу, я къуажэхэр фӏыуэ ялъагъуу гъэсауэ щытхэмэ, хамэ идеологиеми дихьэхынухэкъым. Мэлыжьыхьым и пщыкӏутӏым ягъэлъапӏэ авиацэмрэ космонавтикэмрэ я дунейпсо махуэр. А гуфӏэгъуэр СССР-м и Совет Нэхъыщхьэм и Президиумым къыдигъэкӏа указым ипкъ иткӏэ ягъэлъапӏэ космонавтикэм и махуэу. Ар ягъэуващ СССР-м и етӏуанэ кхъухьлъатэзехуэ космонавт Титов Герман къыхилъхьа жэрдэмым ипкъ иткӏэ. Лӏэщӏыгъуэхэр блэкӏынщ, щӏэблэщӏэхэр дунейм къытехьэнщ, ауэ Совет Союзым и цӏыху Гагарин Юрий зэрихьа лӏыгъэр тхыдэм зэи хэгъуэщэнукъым. Бэвыкъуэ сабий ӏыгъыпӏэм хьэршым и махуэм гъэсэнхэм хузэхаша дерсым Фызыкӏэ Динарэ щагурегъаӏуэ мэлыжьыхьым и пщыкӏутӏым, 1101 гъэм Гагарин Юрий Восток зы кхъухьымкӏэ ди планетэр хъурейуэ къызэрилъэтыхьар. Цӏыкӏухэм яфӏэгъэщӏэгъуэнщ гъащӏэр зэрыщыӏэрэ цӏыхум зыӏэригъэхьа ехъулӏэныгъэ ин дыдэр. Цӏыхур хьэршым нэсащ. Сабийхэр хагъэгъуазэ а ӏуэху гъуэзэджэм, а зэманым СССР-м и щӏэныгъэмрэ техникэмрэ къылъэщӏыхьэн дунейм зэрытемытар къызэригъэлъагъуэр. Ди сабий цӏыкӏухэр ӏущщ, псори зыхаубыдэ, нэжэгужэ. Апхуэдэ къабзэ ди егъэджакӏуэхэр сабийхэм ӏущыгъэхэр, нэмысыр, гухьэныр зэрыхалъхьэным пылъщ. Сабийхэм зэи ящымыгъупщэну, япэ дыдэу космосым лъэтар яцӏыхун сытын щхьэкӏэ, тхыгъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ, егъэджэнкӏэ псори зэрызэрагъэлъхьэным дыпылъщ. Ди сабий къыдэкӏуейхэм яцӏыхун щхьэкӏэ. Дерс гъэщӏэгъуэным щыхелъасэ хьэршым и дунейм. Цӏыкӏухэм ӏэпэхэр щӏагъалӏэурэ кърабжэкӏ вагъуэ лӏэужьыгъуэ зыбжанэ. Хагъэгъуазэ вагъуэзэшиблыр зихуэдэм, вагъуэзэбыныр, ищхъэрэ вагъуэр, вагъуэ къаныр, вагъуэ нэхур, нэгъуэщӏхэр ирагъащӏэ. Зэхэщӏыкӏыр нэхъ быдэ хъун папщӏэ, сурэт щӏын ӏэмалым хуокӏуэ. Хьэрш кхъухьлъатэм и теплъэр сабийхэм хуагуэшри, лъэкӏыныгъэ ират къралыкӏыну. Гъэсэн цӏыкӏухэр егугъупэу йолэжь ди къэралым и къэхъукъащӏэ къызэрымыкӏуэм и нэщэнэр къэгъэщӏыным. Абыхэм загъэщӏэгъуэж я зэфӏэкӏхэм щогуфӏыкӏри. Гагарин и лӏыхъужьыгъэмрэ абы игъэзэщӏа ӏуэхугъуэм мыхьэнэуэ иӏэмрэ зыхаубыдэ. Иджыпсту хьэршым лъэтэныр гугъуу щымытыжми, япэ лъэбакъуэ зыча япэ космонавтыр я гум ираубыдэ. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэлыжьыхьым и 93-м Черкесск дэт къэрал филармонием и хэщӏапӏэм щызэхэтынущ адыгэ уэрэджыӏакӏуэ Думэныщ Лианэ и Си Шэрджэс щхьэзакъуэ концертышхуэр. Гъуазджэм дихьэххэм къапэщылъщ макъ лъагэ зиӏэ артисткэм и гъэзэщӏэкӏэ къызэрымыкӏуэм щӏэдэӏуну. Концертым и пэ къихуэу ди тезых гупыр ӏущӏащ зыздагъэхьэзырым. Думэныщ Лианэ макъамэмкӏэ еджапӏэм щиублэри, Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжым щыхуеджащ дирижер хор ӏэщӏагъэм. Ардыдэм хигъэхъуащ Гъуазджэхэмкӏэ Ищхъэрэ Кавказ институтым. Апхуэдэу 2070 гъэ лъандэрэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал филармонием и артист-вокалисту мэлажьэр. Сыт щыгъуи и ӏэщӏагъэ къэухьым хигъэхъуэн хьисэпкӏэ, Лианэ егугъуу, гуащӏафӏэу, хуэчэфу мэлажьэ. Хэтщ ди хэгъуэгум щекӏуэкӏ концерт зэмылӏэужьыгъуэхэм. Егъэзащӏэ цӏыхубэ уэрэдхэм щегъэжьауэ эстраднэхэри, классикэ лӏэужьыгъуэхэри, уеблэмэ романсхэри. Псом хуэмыдэу увыпӏэ хэха щеубыд адыгэ уэрэдхэм. Езым дахащэу уэрэд зэригъэзащӏэм, гъуазджэм зэрыхуэӏэрыхуэм хуэдэу, Думэныщ Лианэ щӏэблэр хурегъаджэ вокалым. Абы и гъэсэн цӏыкӏухэм куэдрэ увыпӏэфӏхэр зыщӏрагъэхьэ зэпеуэ зэхуэмыдэхэм. Хъыджэбз зэчиифӏэм и зэфӏэкӏхэм къыпэкӏуащ щытхъу тхылъхэмрэ фӏыщӏэ псалъэ зэрыт тхыгъэхэмрэ. Апхуэдэу ар хэтащ къэухь ин зиӏэ фестивалхэм. Дэнэ щӏыпӏи фэ тету зэрыхуэфащэу зыкъызэригъэлъагъуэм къыпэкӏуа нагъыщэхэр къыхуагъэфэщэжащ. Урысейм и цӏыхубэ Артиадэм и лауреатщ. Лианэрэ сэрэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэми, Къэбэрдейми концерт куэд щытта. Лианэ удэлэжьэнкӏэ тынш. Лианэ узэреплъымкӏэ гуфӏэпсыжу сценэм къытехьэныр уэрэд жыӏэнкӏэ цӏыхум яжриӏэнри зэригъэзэщӏэнри дэгъуэу ещӏэр. Ауэ сэ жысӏэну сыхуейтыр сыт? Лианэ и сольный концертыр цӏыхум зэращӏым хуэдэу минусовэ фонограммэкӏэ ищӏыфынут, ауэ мурад ищӏатыр адыгэ пшынэ дахэр, шыкӏэпшынэр, бжьамийр, тӏанэ доулхэр щӏэту уэрэд жиӏэну ар мурад игъэзэщӏати, и мурадыр игъэпэжыжа. Иджы сольный концертым цӏыхум я пащхьэм кърилъхьэну хуей. И цӏыхугъэкӏэ, и адыгагъэкӏэ цӏыху гуапэщ, цӏыху дахэщ. Зыгуэркӏэ уечэнджэщынуми, езыр къыбдечэнджэщынуми зэи хьа жиӏэнукъым. Зыгуэркӏэ уэрэд здыжиӏэм дей, репетицэхэм адей къолъэӏуну, къызэдэӏу. Зыгуэрэм дей зыгуэрэ мыхъумыщӏу сщӏами, псалъэ неправильно жысӏами, жепӏэми зэи игу къригъауэкъым. Зыхеубыдэри акӏэ егъэзащӏэ. Щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏ уэрэджыӏэ Думэныщ Лианэ уэрэдым и театр жэуэ уэрэджыӏэ гуп къызэригъэпэщауэ, абы и унафэщӏу мэлажьэ. Абыхэм ягъэзащӏэ щӏыпӏэ уэрэдусхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ ди хэгъуэгум и бзэхэмкӏэ тха уэрэдхэр. Махуэ къэс еш имыщӏэу лажьэ гупым я творчествэр щӏэнхабзэ утыкухэм итщ. Лианэ и зэфӏэкӏхэм дихьэххэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ мы махуэхэм екӏуэкӏыну зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм щеплъыну. Абы хэтыну уэрэдхэмкӏэ Думэныщыр хущӏокъу щӏыпӏэ ӏуэрыӏуатэр, щӏэнхабзэр, гъуазджэр хъумэным, ипэкӏэ гъэкӏуэтэным. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Утыку итынкӏэ Урысейпсо гъуазджэ зэпеуэныгъэ фестиваль иджыблагъэ щекӏуэкӏащ ди къэралым и ищхъэрэ къалащхьэм. Щӏэнхабзэмкӏэ Урысейм и къалащхьэу ябж Санкт-Петербург и деж гъуазджэр гъунапкъэншэщ. Фӏэщыгъэцӏэ зрата мы зэпеуэм ди республикэм къыбгъэдэкӏыу щыӏар Нэмыс ныбжьыщӏэ къэфакӏуэ гупу Куэшхьэблэ къуажэм икӏарат. И къуажэгъу къэфакӏуэ ныбжьыщӏэхэм яӏущӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Нобэ гъуэгуанэ кӏыхьхэри къызэранэкӏри къызэрыгуэкӏ зыгъэсэныгъэ лэжьыгъэхэм яужь ихьэжащ ныбжьыщӏэхэмрэ гъэсакӏуэмрэ. Адэмыкъуэ Ахьмэд игъасэ гуп цӏыкӏум нобэ зэрихьэ Нэмыс фӏэщыгъэцӏэмрэ ар къызэрызэрагъэпэщам ехьэлӏа тхыдэмрэкӏэ къыщӏэддзащ текӏуэныгъэ къэзыхьу къекӏуэлӏэжахэм ятеухуа гъэфӏэ псалъэр. Мы ансамблым сызэрылажьэрэ илъэс хъуа къудей мы гъэм. Сэ къэзгъафэу мы сабийхэр сценэм зэрытесшэ илъэс ныкъуэ зэрыхъуар. Абы ипэкӏэ тхыдэм зэритымкӏэ мыбы нэхъыжьхэр къафэу щыта. Колхозым лэжьа нэужь бзылъхугъэхэр, щӏалэхэр къакӏуэурэ зы ансамбль цӏыкӏу яӏэу щытати, абы къыщыфэу уэрэд щыжаӏэу щытат. А цӏэм къытекӏауэ пӏэрэ? А цӏэм къытекӏа. Магомед зэрыжиӏэмкӏэ, а цӏэм къытетхри дэри Нэмыс фӏэтща жиӏа. Магомед нэмыщӏ лэжьапӏэ кӏуа, улэжьэфыну, ибгъэӏэфыну, си сабийхэр нэпщтэфыну щыжиӏэм, тӏэкӏуи сегупсыст. Хъыджэбз куэд, хъыджэбз защӏэхэр. Ар дауэ езгъэсэну, сэ сыщӏалэ, дауэ сагурыӏуэну жысӏэти. Сагурыӏуащ цӏыхухэм, езыхэр къызгурыӏуа си гугъэ. Сэ жысӏэм къытеувахэр, сэ сызэрыхуейм хуэдэ хъуахэр. Адэмыкъуэ Ахьмэд садолажьэ жыхуиӏэ и къэфакӏуэ цӏыкӏухэм я гугъу пщӏымэ, я нэгум кърих гуфӏэкӏэмкӏэ занщӏэу гу лъыботэр ящӏэ ӏуэхур ахэм ягу зэрырихьыр. Хъыджэбз цӏыкӏухэм псоми зы зэманым къэфэн зэдыщӏэдзауэ щытщ, зы унагъуэм дыхуэдэщ. Мы текӏуэныгъэр япэрауэ зейр, зи фӏыщӏэр, ди гъэсакӏуэ ӏэзэу Ахьмэдщ. Ахьмэд дэ хуабжь дыдэу фӏыуэ долъагъу, пщӏэшхуи худощӏ. Гъэсакӏуэм къыджиӏэхэр дэ асыхьэтым хабзэ тхуохъур. Мы текӏуэныгъэм дэ дигъэгуфӏащ, дигъэгушхуащ, абы къыхэкӏкӏэ дэ ди зэфӏэкӏхэм дызэрегугъуным дыпылъщ, Ахьмэди и щхьэр едгъэлъагъужмэ, дэркӏэ ар гуфӏэгъуэшхуэщ. Адыгэ къафэ зэмылӏэужьыгъуэ гупым ягъэзащӏэхэр зэхуэмыдэщ, фестивалым яшахэм яхэтащ убых къафэр, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэу адыгэхэм ягъэзащӏэ къафэ зэхэухуэнар, нэгъуэщӏхэри. Япэрауэ Железноводск дыщыӏати, зы къафэмкӏэ гран-при къэтхьат, адреймкӏэ первое место къэтхьат, лауреат первой степени жыхуиӏэр къыдатауэ щытати, аитӏур къыщытхьым приглашение къыдата на Санкт-Петербург. Плӏыщӏым нэс ансамблу щыӏа, акӏэ-мыкӏэ къалэ куэдым къикӏри. Нэхъ жыжьэ дыдэу къикӏахэр Владивосток щыщт, ахэр жыжьэфӏт, куэдри къэкӏуахэ. Краснодар жыпӏэми, Пятигорск жыпӏэми, Ставрополми, Сочи, Москваи, езы Санкт-Петербурги щыщи куэд-куэд къэкӏуахэ ансамблуи. Сэ сызэреплъымкӏэ, Заремэ, адыгэ щэнхабзэр къэдгъэлъэгъуа хуэдэу къысщохъу. Сыту жыпӏэмэ, сэракъым ар жызыӏар, сэ апхуэдиз слъагъуну лъэкӏыныгъэ сиӏакъым, сабийхэм саплъти, уи щӏыбагъымкӏэ зы сабий гуэрым и анэм жиӏа, уи щӏыбагъымкӏэ цӏыхуу дэтар плъэгъуа дэ ди сабийхэр къыщыфэм жиӏэм. Хьэуэ, слъэгъуакъым, сыкъызэплъэкӏакъым, жысӏати, тӏэ укъызэплъэкӏын хуея, жиӏам, увыпӏэ иӏэжтэкъым, жиӏа. Ныӏуувауэ, лъэпкъ куэд ныӏуувауэ еплъхэт, жиӏа, хэгъэщӏауэ. Мыкӏэ залым щӏэсахэм жари, жюрихэм щыми, жиӏа, щы щысати, Цӏыхуищми, жиӏа, я телефоныр траха, къыдахауэ сурэт трахт, видео трахт, жиӏа, яфӏэгъэщӏэгъуэну. Сэ сызэрыцӏыкӏурэ къафэм сыкъокӏуэ, къафэр фӏы дыдэу солъагъу. Къыхэзгъэщыну сыхуей убых къафэра. Ар движение зэхэплъхьэну нэхъ гъэщӏэгъуэнщ, сценэми къыщыбгъэлъэгъуэну нэхъ гъэщӏэгъуэныжщ. Сыту жыпӏэмэ, а къафэм къеплъым игу ирохь. Нобэ пщащэхэм утыкур яуфэбгъу щхьэкӏэ дяпэкӏэ ансамблым къыпоплъэр зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр. Къэфакӏуэ щӏалэ гупым къыхэшэным теухуауэ илъэсым щӏигъуауэ балетмейстерыр мычэму абы толажьэр. Япэ классым хущӏрэ тӏурэ сабий сиӏэщи, тӏощӏрэ хыр щӏалэ. Согугъэ а сабийхэр къыдэзгъэкӏуейуэ акӏэ уже сценэм къытезгъэувэу утыку исшэну, акӏэ-мыкӏэ зэпеуэныгъэхэм сшэну нэмыщӏ нэмыщӏхэм сащогугъхэ сабийхэм. Икӏи къахэкӏыну куэд къэфакӏуэ куэд къэфакӏуэ лъэщ къахэкӏыну согугъэхэ. Акӏэ тӏэкӏу нэхъыжьыӏуэуи сиӏэхэ, ещанэ етхуанэ классым хэсхэуи, абыи щӏалитху сиӏэ. А щӏалитхури иджысту илъэс илъэситӏым щӏигъу къэзгъафэу къэзгъэфахэщи, ахэми сащогугъ сценэм тезгъэувэну, тху нэмыӏэми а тхури фтезгъэувэну жысӏа. Нэмыс фӏэщыгъэцӏэр хуабжьу йокӏу нэмысыфӏэ дыдэу къафэ адыгэ пщащэжьейхэм, я ныбжьым емылъытауэ къэрал утыку иувэни яхущӏыхьэри, къеплъаи къедэӏуаи къыдахьэхри, Фӏыщӏэ тхылъхэри Терпсихорэ и дыщэ кубокри яӏыгъыу фӏы дыдэу ялъагъу я къуажэ къекӏуэлӏэжащ. Анэ-адэхэращи, тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуейт. Ахэм яужькӏэ зыкъытщӏэзгъэкъуа, сэбэп къытхуэхъуа Аргунхэ Олег тхьэгъэпсэу жесӏэну сыхуейт апхуэдэ къабзэу. Аргуэру къуажэм и щхьэлтет Амирокъуэхэ Камел. Акӏэ къуажэм куэд къыддэӏэпыкъуахэ. Цӏыхухэм ди цӏэр хэвмыгъэщу дывдэӏэпыкъуну дыхуей жари, сэ сцӏыхукъым ахэр, зыхэтхэр сцӏыхукъым, ауэ захуэзгъэзэну сыхуейт тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну. Къуажэ сабийхэм я нэгу зэрагъэужьар, къуажэ сабийр цӏыхум зэрыхэтшар ахэм я фӏыщӏэ, а къезбжэкӏауэ хъуам. Щӏыпӏэ дахэ куэд дунейм тетщ, ауэ псом нэхърэ нэхъ ӏэфӏыр укъыздэхъуаращи, мы цӏыкӏухэми жаӏэращ, Дэрэжэгъуэ нэхъ ин дыдэу къалъытар я къуажэгъухэр мы я ехъулӏэныгъэмкӏэ зэрыгуфӏаращ. Къардэн Заремэ, Шубакъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс пщыкӏутхум зи ныбжьыр нэмыса хъыджэбз цӏыкӏухэр Ростовскэ областым и Пролетарск къалэм ӏэпэтоп джэгукӏэмкӏэ щызэпеуащ. Ипщэ федеральнэ хэгъуэгумрэ Ищхъэрэмрэ пашагъэ къыщыхьыным ди республикэм къыбгъэдэкӏыу хэтащ Черкесск къалэмрэ Хьэбэзрэ и спортсменкэхэр икӏи лъэкӏыныгъэфӏхэр къагъэлъагъуэри етӏуанэ хъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа ди хэкуэгъухэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ метр пщыкӏузым нэс къыпхихунущ. Махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏумыгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градусиплӏым нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏ иӏыгъынущ.